Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн! Күнүскү быһа эфиргэ эйгэ биэрии бүгүн суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы кэпсиир, сүбэлиир күнэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Биэриибит саҕаланыытыгар мировой суут үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык дьыалалары мировой судьуйа быһаарарый, ханнык мировой суукка ирдэбили биэрэбитий, мировой суут оройуоннай сууттан туох уратылааҕый? Билигин киһи бэйэтин-бэйэтин картатыгар, атын картатыгар харчы ыыттаҕына, баан ону тохтотуон сөп. Бу ханнык түгэҥҥэ маннык буоларый уонна сөпкө картаттан картаҕа харчыны хайдах ыытыһабытый? Биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр алимент төлөөһүнүн, төлөтүүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыытаарын нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Үксүбүт даҕаны кэриэтэ то биһиги бары бу мировой суут үлэтин кытта отон алтыһабыт. Холобура бу киһи суоппар быраабын былдьатыытын дьыалатыгар, кэргэнниилэр арахсар түгэннэригэр эмиэ барытын биһиги бу сайабылыанньаны мировой суукка илдьэбит. Бүгүн биһиги мировой суут үлэтин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Вера Николаевна Черноградская, мировой судьуйа. Вера Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Кириһиэнньинэн. Махтанабын. Отон буоларын курдук бу кэпсэтиибитин саҕалыахайын мировой суут төрүттэниитин историятыттан хаҕалыахайын. Мировой суут диэн бу Россияҕа 19 үйэ икки саҥарыттан төрүттэнэн үлэлээбитэ. Ол эбэтэр 1864 сыллаахха бу Россияҕа кини тэриллибитэ. Итиэннэ Саха Республикатыгар 1869 сыллаахха биэс учаастак тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Ол биэс учаастак бу Дьокуускай куоракка, Бүлүүгэ, Өлүөхүмэҕэ уонна Лена өрүс уҥа уонна хаҥас өттүлэригэр тэриллэн үлэлээбитэ. Итиэннэ ити 1919 сыллаахха Кыһыл Армия военно-революционнай кэмитиэтин бирикээһинэн үлэтэ тохтотуллубута. Дьонтон 1996 сыллаахха федеральнай конституционный сокуон таххыбыта. Ол тахсан кини буолла бу судебный о судебных системах Российской Федерации диэн. Онно буоллаҕына бу мировой сууттар киллэриллибиттэрэ. Инньэ гынан 1998 сыллаахха федеральный сокуон ылыллыбыта мировых судьях судьях Российской Федерации диэн. Аха. Итиэннэ дьэ ол сокуоҥҥа олоҕуран, 2000 сыллаахха Саха Республиката эмиэ сокуон ылыллыбыта. Кини о мировых судьях в Республике Саха-Якутия диэн. Онтон онон сибээстээн ити 2000 сылтан бу 2000 бу бүгүҥҥээҥҥэ диэри 2026 сыллаахха диэри бу Саха Республикалар мировой сууттара үлэлии-хамсыы олороллор. Оччоҕуна икки тыһыынчаттан хаҕаланар буоллаҕына былырыын бу 25 сыллаах юбилейин бэлиэтээбит эбиккит үйэ чиэппэрэ. Оннук. Бу 2025 сылга биһиги 25 сылбыт буолбута. Инньэ гынан була биһиги сүрдээх урут туох дьаххаһабый. Оттон бу мировой сууттар участоктара куораты биир гына онон-манан олорбуттара. Уонна була ол арендаламмыт дьиэлэргэ эҥин олорон сүрдээх эрэйи көрбүттэрэ. Инньэ гынан бу 2025 сылга Ил Дархан, правительство итиэннэ бу үрдүкү Саха Республикатын суутун салалтата, итиэннэ бу юстиция государственнай комитета, кинилэр дьэ бары туруорсууларынан биһи 2025 сыллаахха саҥа дьиэҕэ киирбиппит. Инньэ гынан бу 2025 сылга бу 13 судебный уопсайа республика үрдүнэн 63 судебный участок баар. Ону 13-э буола бу Дьокуускай куоракка баар, биэһэнэ буолла оттон Саха Республикатын улуустарыгар баар. Онон бу 13 участок барыта бу биир дьиэҕэ түмүллэн онон үлэтин саҕалаан. бу бүгүҥҥээҥҥэ диэри үлэлии олорор. Бу дьиэбит буоллаҕына биһиэнэ саҥа технология сайдыытынан сүрдээх барыта хааччыллыылаах. Урукку өттүгэр нэһилиэнньэ сүрдээх эрэйи көрдөҕө дии. Хобу ханнык учаастакка хайдах барарын тугу гынарын иһин билбэт буоллаҕа дии. Билигин була бу биир дьиэҕэ киирдэ даҕаны манна общественнай канцелярия диэн баар. Онон кини бу аадырыһа ханнык учаастакка сөп түбэһэрин чуобааччы быһааран биэрэллэр. Итиэннэ бу оттон бу саҥа технология сайдыытынан сибээстээн киирбит киһи киирдэ даҕаны сразу табло ыйанан турар электроннай. Инньэ гынан була бу кини ирдэбилэ эбэтэр кини боппуруоһа ханна буоларынан, ханнык кабинекка буоларынан, итиэннэ бу ханнык зал судебного заседания буоларын, ону кини чуо-бааччы билэн онно тиийэр урукку курдук муна тэнэ сылдьыбат. Аны туран була хас этээстэр аайы эмиэ оннук табылуулар бааллар. Инньэ гынан бу кэлбит киһи кини суута бу хас чааска, хас мүнүүтэҕэ буолуохтааҕын туһунан сразу информацияны ылар. Онон ити сүрдээх нэһилиэнньэҕэ удобнай буолла диэммин биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Уонна оттон самое главное нэһилиэнньэ боппуруоһа быһаарылыннаҕа дии кини бу быраабын күөмчүлэтэр түгэнигэр ханна баран быһаарсара ол саамай оттон бу туох государство сүрүн боппуруоһа буоллаҕа дии. Дьэ наһаа үчүгэй буолбут дии дьоҥҥо олус олус табыгастаах буолбут. Сөп. Дьэ, аны да үлэбитигэр киирдэххэ, бу ханнык дьыалалары мировой суд көрөрүй? Оттон бу мировой суд нууччалыы эттэххэ подсудность эптиэ. Онтон бу киниэхэ көрүллэр дьыалалар холобура холуобунай дьыалалар накаастабыл миэрэтэ үс сылтан элбэҕэ суох көҥүлүн быһар дьыалалар көрүллэллэр. Ону тэҥинэн була бу дела частного обвинения диэн ол аата эмсэҕэлээччи киллэрбит сайабылыанньатынан эмиэ көрүллэр дьыалалар ити холуобунайга киирдэххэ сөп. Онтон ону таһынан буоллаҕына бу баай-дуол ирдэбилэ. Ол аата буоллаҕына нууччалыы эттэххэ вытекающийся из имущественного спора диэн. Ол ирдэбиллэр бары суумматыттан тутулуктаахтар. Суумматыттан тутулуктаахтар, ону бу мировой суукка көрүллэр сууммата кини биэһэн тыһыччаттан элбиэ уохтаах. Ону таһынан оттон биһиэхэҕэ бу туһанааччы быраабын көмүскүүр. Ол аата нууччалыы эттэххэ о защите прав потребителей диэн ирдэбиллэр эмиэ киирэллэр. Ол ирдэбиллэр буоллаҕына эмиэ ирдэбил суумматыттан тутулуктаахтар уонна 100 тыһыынчаҕа диэри онтон элбиэ уохтаах диэн бу кини көрүллэр дьыалалара диэн. Ону тэҥэ ити эр ойох арахсыытын туох ирдэбиллэрэ көрүллэллэр. Уонна буоллаҕына судебный бирикээс диэн таххар. Бу судебный бирикээс диэн буолла кини өрүттэр кыттыылара суох суут уурааҕа буолар. Ону була дьоннор бу эһиги биһигини дьэ бу суукка ыҥырбатыгы тигин диэн боппуруостар үөскээн тахсаллар. Ону өскөтө бу суут көрөр, өскөтө бу судебный бирикээс кини буола бу кини быраабыгар мөккүөрэ суох эбит диэн быһаардаҕына кини оннук суут уурааҕын таһаарар. Уонна бу дьэ өрүттэргэ ыыталыыр, дьону өрүттэр сөбүлэспэт түгэннэригэр кинилэр 10 күн иһинэн утарылаһыы сурук ыыталлар. Ол ата нууччалыы возражение диэн. Ону туран була бу мировой суут бэйэтэ көтүрэр бырааптаах. Оччотугар бу кини көтүрдэҕинэ ирдэһээччи нууччалыы в исковом производстве диэн ирдэби киллэрэр. Ол аата өрүттэр кыттыылаах суут буоларыгар онно сайабылыанньа киллэрэр. Дьэ чоҕуна бу өрүттэр кыттыылаах суут ананар уонна өрүттэр бэйэлэрин дакаастабылларын ол суукка аҕаланнар онон дьэ суут быһаарыы ылынар. Ону кинилэр бу дакаастабыл суут дакаастабылы суут үс көрүҥүнэн кини көрөр. Холобура ити нууччалыы эттэххэ относимость диэн. Ол аата бу дакаастабыл дьэ бу билигин быһаарар боппуруоска сыһыан сөптөөх сыһыаннаах дуо диэн то есть сөп. Уонна былаана допустимость диэн. Ол аата былаана бу дьэ бу дакаастабыл бу дьыалаҕа сөптөөх дуо диэн. Уонна достоверность диэн. Буолаата буоллаҕына дьэ бу дакаастабыл дьиҥ чахчы источниктан кэлбит дуо диэн. Дьэ ол икки өрүт ол дакаастабылы аҕалбытын көрөн суут бу маны ылыныан сөп эбэтэр ылынымыан сөп уонна дьэ ол дакаастабылы сыаналаан баран уураах таһаарар буоллаҕа дии. Уопсайынан мин маннык диэн итинэн сибээстээммин быһаарыы эбитэ дуу эбэтэр өйдөтүү эбитэ дуу кыратык биир тугу боппуруоһу таарыйан ылыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтигин суукка дьоттон ол арааһынай дьоннор кэлэллэр, кыһалҕалаах дьоннор кэлэллэр, онно ким даҕаны туох хайхаба сурук тыла кэлбэт. Бу быраабын күөмчүлэммит иҥин дии санаатаҕа дьэ биирдэ кини ол суукка кэлэр. Эптиэ. Ону туран буоллаҕына бу сорох дьонно бу дииллэр. Дьэ бу биһигини суут дьэ бу сойуолаһар, биһиги дьэ бу бүгүн үһүс уже сууппутугар кэлэн турабыт диэн. Ону туран була мин бурдук диэммин өйдөтөн этэбин. Суут диэн кини буруйдааччы даҕаны, көмүскээччи даҕаны буолбатах. Кини бу ирдэһээччи даҕаны, эппиэттээччи да буолбатах. Кини була бу аҕалбыт ити дакаастабылларынан көрөн онон уураах таһаарар. Ол аата суут кини ханнык да дьыаланы көбүппэт. Өскөтө бу холуобунай дьыала көбүтүл ким барыллааһын силиэстийэ көбүтэр ону эптиэ. Ол көбүтэн баран кини дьэ прокуратураҕа киллэрэр, ону прокуратура бигэргэтэн баран суукка ыытар. Оччо суут дьэ бу барыта сөптөөх диэтэҕинэ дьон ылынан сууту аныыр. Онтон ити административнай буруйу кэһээччилэр дьыалалара дьыалаларын оттон маны сөптөөх уоргаттар бааллар. Кинилэр сөптөөх кэмпитиэнсийэлээх, боломуочуйалаах уоргаттар. Кинилэр дьэ бу административнай буруйу кэһии түгэнэ тахсыбыт диэтэхтэринэ, ол административнай дьыаланы көбүтэннэр эмиэ суукка киллэрэллэр. Онтон ити гражданскай дьыалаҕа ирдэһээччи ирдэбилиттэн тутулуктаах. Кини ирдэһээччи, холобур, дьэ бу быраабын күөмчүлэннэ диэн кини эппиэттээччини ыйан туран ол сайабылыанньаны киллэрэр. Оччотугар ол киллэрдэҕинэ буоллаҕына суут көрөр дьэ бу манна сыыһа-халты иҥин баар диэтэҕинэ кини ону төнүннэриэн сөп ол сайабылыанньаны. Онтон өскөтө дьэ бу туоратыллар сыыһа-халты эбит диэтэҕинэ кини бу дьыаланы хамсааһына суох хаалларар. Ол аата без движения диэн. Уонна дьэ бу срок ыйар. Эпчи ол срокка туран ирдэһээччи ол ону барытын көннөрөн киллэрдэҕинэ дьэ суут ананан оннук көрүллэр. Сөп аха. Оччоҕуна бу билбите оройуоннай сууттар диэннэр бааллар буоллаа. Мировой сууттар оччоҕуна бу туох уратылаахтар? Оччо ити көрөр дьыалаларынан. Аха. Кини бу мировой суут диэн кини бэйэтин кэмпитиэнсийэтигэр, боломуочуйатыгар сокуонунан бэриллибит бу боломуочуйатыгар сөп түбэһиннэрэн дьыалалары көрөр. Аха. Онтон ити эттим дии, ити холуобунай дьыала накаастыыр миэрэтэ үс сылтан элбэҕэ суох көҥүлүн быһыы диэбит курдук уонна ити баай-дуол ирдэбилин ирдэбилин көрүү, ону таһынан ити туһанааччы быраабын көмүскээһин диэн, эр ойох арахсыыта диэн, онтон атын дьыалалар оройуоннай суут көрүллүүтүгэр бараллар. Уонна оттон административнай буруйу кэһээччилэр дьыалалара бу административнай кодекс диэн баар. Оттон биһиги Кодекс об административных правонарушениях Российской Федерации диэн. Дьонно буолла 23 уонна 1 диэн ыстатыйа баар. Ол кини подсудность диэни быһаарар. Ол аата бу ханнык суукка көрүллэр боппуруоһун ол ыстатыйа быһаарар. Онон ити итинник. Аха. Вероника бу көрөөччүбүт ыйытар хэп. Харчыны иэс ылан баран төлөөбөккө күрэнэ сылдьар киһини ханнык суут быһаарарый бу мировой дуу, оройуоннай суут дуу диэбиттэр ити. Иэс ылыы. Ото төлөөбөт Дьэ ылан ити баран ити эмиэ оруобуна эппитим курдук ити вытекающийся из имущественного спора диэн ити боппуруоска киирэр. Баай-дуол ирдэбилин боппуруоһа диэн. Эптиэ. Ол иһин ити эппитим курдук 5000-ҕа диэри. Ону дьэ бу мировой суут көрөр, онтон үһэ суумма буоллаҕына оройуоннай суут көрөр. Оччоҕуна ити ирдэһэр хаччытын сууматыттан тутулуктаах. Сууматыттан ирдэбил сууматыттан тутулук. Биэһэн тыһыынчаҕа дылы эһиэхэ кэлэр мировой онтон элбэх буола оройуоннайга. Оннук. Аха. Хөп. Онто ти наар этээччилэр дьити суут урааҕа таххыбыт, онтон дьэ билигин ааһыналлар үһү диэн буолааччы дии. Ол аата бile апелляция биэрэллэр буоллаҕа дии. Ону холобура бу киһи мировой суут кытта урааҕын кытта сөбүлэспэт буоллаҕына хайдах буоларый? Дьэ ол туран буоллаҕына кини биһиги уопсайынан бу мировой суут диэн буоллаҕына кини бастакы сүһүөх инстанция диэн. Эптиэ. Онтон оройуоннай суут буола иккис сүһүөх инстанция диэн, ол аата апелляция диэн ааттанар. Ону туран буоллаҕына ол өскөтө бу эппиэттээччи дуу, ирдэһээччи дуу бу мировой суут уурааҕын кытта сөбүлэспэт буоллаҕына, кини ааҕынар бырааптаах. Ол буола Конституция суруллан турар, кини көмүскэлэ. Ол иһин буоллаҕына кини биир холобур бу гражданскай дьыалага биир ыйынан ааныан сөп. Сөп. Онтон ити судебнай бирикээскэ ити утарылаһыы сурук киллэрдэҕинэ суут бэйэтэ көтүрэр диэммин эттим дии. Оттон уголовнай дьыалаҕа 15 күн иһинэн бу бириигэбэр дуу эбэтэр бу постановление дуу тахсыбыт буолла 15 күн иһинэн кини онно ааһынар бырааптаах. Ити болдьохтор олох хайаан тутуһуохтаах. Тутуһуохтаах. Эти буоллаҕына холобур гражданскай дьыалалар киэнэ гражданско-процессуальный кодекс диэнинэн, онто уголовнай киэнэ уголовно-процессуальный кодекс диэнинэн, онтон ити административнай буруйу кэһээччилэр киэнэ кодекс административных правонарушениях диэн Российскай Федерация бу кодекстарынан барыта ыйыллан турар суруктар. Отон ити Дьокуускай куоракка ити барытын хаашүй олус табыгастаах буолла диэтин дии барыта биир сиргэ кэлэннэр. Онтон холобура бу киһи хайабылыанньаны уопсайынан хайдах кэлэн эрэ хай биэриэн сөп дуо эбэтэр билигин аныгы технологиянан иһин эмиэ туһанан били госуслуги нөҥүө игин биэриэн сөп дуо сайабылыанньаны? Дьэ ити түгэҥҥэ буоллаҕына биһиэхэ электронное правосудие диэн баар. Дьэ Ону булааны ол электроннай правосудие ким барда биэрэ быраптаах онно ол гынан баран кини электроннай подпиһынан бигэргэтиллибит буолуохтаах. Аха ол билигин ол электронный подпиһы ылыы диэн улахан проблема буолбатах. Аха онуттан физическэй лицо улаата хас биирдии киһиэхэ ону налоговай таах оҥорон биэрэр. Сөп. Оччоҕуна сирэй кэлэн уонна били электроннай подпистаах киһи эмиэ биэриэн сөп дии. Онтон ити судаарыстыбаннай пошлинаны өссө кэпсээр гынабын. Хэптиэ дьон ону эмиэ өйдөөбөт буоллаҕа. Хороҕор киһи барыта ону юридическай ол туга туга суох буоллаҕа үөрэҕэ диэбит курдук. Ону була ити судаарыстыбаннай пошлина диэн ити эппитим курдук баай-дуол ирдэбилигэр 100 тыһыынчаттан кыра буоллаҕына ити налоговый кодекс диэн баар. Российскай Федерация налоговый кодекса диэн. Онно 333 точка 19 диэн ыстатыйаҕа ыйылла сылдьар. Ону ити мин эппитим курдук ити баай-дуол ирдэбилэ биһиэхэҕэ ити 100 тыһыынча 5 тыһыынча диэммин ити этитэлээтим дии. Ол буолан ити 100 тыһыынчаттан иһинэн буоллаҕына кини 4 тыһыынчаны төлүүр. Онтон ити судебнай бирикээскэ ол суумма аҥаарын төлүүр. Онтон арахсыыга 5 тыһыынчаны төлүүр. Онно улахан онно проблема буолбат бу судаарыстыбаннай пошлинаҕа тоҕо диэтэргин билигинги технология үйэтигэр оттон ким ол интернети аста даҕаны ол барда сурулла сылдьар. Уонна ити баай-дуол ирдэбилин сууматыттан тутулуктар. Онотон Вероникана быйыл бу 2026 сыл биһиэхэ култууратын сылынан биллэрилиннэ дии. Онтон култуура диэн хайа баҕарар эйгэҕэ баар. Ону быраап эйгэтигэр эмиэ битин уччалай тах били правовая культура диэн бар дии. Ол туһунан эмиэн бэйэн санааҕын кылгастык этэрэ. Ото культура диэн сүрдээх киэҥ өйдөбүл буоллаҕа дии. Бу кини регулятивный улата нормативный формата диэн бу правовой культура буолар дии. Ол бу правовой культура диэн кини общество нуорматыгар сокуон иһинэн нуорматыгар уонна ирдэбилигэр сөп түбэһэн сылдьар быһыы-майгы буолар буоллаҕа дии. Онтон ол суут ити мин билигин эппитим курдук кини ханнык да өрүт кыттыыта буолбатах, кини ким да дьики буолбатах диэбит курдук. Ол гынан баран кини эмиэ консультативный орган буолбатах. Ол иһин бу ол да буоллар, оттон бу мировой сууттар бу правовой культураҕа профилактика курдук, дьон өйүн-санаатын хаҥатар сыалтан оскуолаларга, орто үөрэх заведениеларга эҥин баран ордук лекция курдук кыратык өйдөтүү үлэтин ыытабыт. Ону быйылгы сылга ити 400 оннук киһини хабан үлэлээтибит. Үлэлээтибит ити правовой культураҕа. Уонна то бу бүтэһикпэр мин бу нэһилиэнньэҕэ баҕарыам этэ бу правовой культураларын үрдэтэллэригэр диэн уонна бу правовой билиилэрин хаҥаталларыгар диэн. Тоҕо диэтэргин оттон хас биирдии киһи арааһынайга баты түбэһэр буоллаҕа дии. Холобура өскөтө эн бу быраабын күөмчүлэнэр түгэнигэр иҥин оччоҕуна буола бу эн тус бэйэҕэр эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэр дьиэ кэргэҥҥин оннук күөмчүлэнэр түгэнигэр эн дьэ бу правовой үһүн санаан киэҥ буоллаҕына сөптөөх быһаарыныыны ылынар буоллаҕын диир. Хэп. Махтанабын Вера Николаевна. Киһи олох кэпси истэ олоруох курдук кэпсиигин хэп. Ол гынан баран ата биһиги бириэмэбит бүттэ. Махтанабын бүгүн кэлэҥҥин кыттыбыккар уонна дьоҥҥо олус туһалаах информацияны тиэрдибиккэр. Махтал эйиэхэ эмиэ. Күндү көрөөччүлэрбит угуйук кэнтэн көрсүөхпүт. Эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө олороҕут. Биһи кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр ыйытыыларгытын Макс сыһыарыыга ыытаарын 8 914 279 сүүрбэкки 62. Оту быйылгаттан бааҥҥа уорбалаах харчы ыытыытын испииһэгэ хаҥаата. Онно холобура киирдэ бу киһи бэйэтин картатыттан атын баан картатыгар элбэх суумалаах харчыны ыытыыта буолла. Онон үгүс дьон бу харчы баан картатын үлэтин тохтотууга түбэстилэр. Ол оннукка киирэн биэрбэт курдук дьэ хайдах харчыны сөпкө ыытыһабытый, хайдах сөпкө харчыбытын туттабытый? Ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Афанасий Лугинов, Федеральнай баан салайааччыта уонна Саха Республикатын экономика министерствотын общественнай сэбиэтин председателин солбуйааччыта Афанасий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дети бу испиэһэк эппит испиэһэкпит олох хаҥыы турар дии күнтэн күн диэбиккэ дылы. Онтон билигин ханнык бу харчы ыытааһыннара картаттан картаҕа иҥин даҕаны бу бааҥҥа уорбалаах курдук көстөллөрүй? Оттон Россиятааҕы киин баана критерийдаах, ол критерийин нөҥүө бааннар аайы көрүөхтээхтэр эбэһээт. Ол иһин ити түөкүннэри утарсар критерий буллахтара дии. Биир эмит критерийга операция иһин түбэспит буоллаҕына, оччоҕуна блокировка буолуон сөп. Холобур, киһи улахан суммалаах кредит ылан баран сразу же ханна эрэ переводтаары гыннаҕына, эмиэ блокировка кэлиэн сөп, эбэтэр кини бэйэтин картатыгар СБП нөҥүө улахан сумманы ыытан баран, атын бааҥҥа ол баантан ханна эрэ атын киһиэхэ ытаары гыммыт буоллаҕына, эбэтэр устаары гыммыт буоллаҕына, эмиэ блокировкаланыан сөп. Уопсайынан, баан быраабылата наһаа элбэх биир эфиргэ хатан кэпсэммэт гынан баран основнойдарын кэпсии сатыахпыт. Баан аайы киһи карта ылаары кини ирдэбиллэрин билэр быраабылатын үөрэтиэхтээх уонна илии баттаан сөбүлэһэр буолар дии. Ол быраабылаларга суруллубут ити чааһынай киһи бэйэтин эрэ наадатыгар картаны туттуохтаах, атын киһиэхэ биэриэ суохтаах, карта дааннайын этиэ суохтаах, ханна да суруйуон ыытыа суохтаах, баан картатын карта дааннайын син биир бэйэтэ билэр. Ол иһин киһи бэйэтин картатын паспорт курдук харыһыйыахтаах. Уонна ирдэбил быһыытынан клиент бааны бааҥҥа информация биэриэхтээх туох эрэ уларыйбыт буоллаҕына, холобур, биһи билэбит 20 уонна 45 сааспытыгар паспорпут уларыйар. Онтон паспорбут уларыйбыт буллаҕына, клиент бааҥҥа эппэтэх, информация биэрбэтэх буллаҕына, оччоҕуна карта эмиэ блокировкаланыан сөп. Особенно ханна эрэ атын дойдуларга төрөөбүт күннүү бараары гыммыт буоллаххытына, ити сэрэхтээх соҕус. Ол иһин бааны сэрэтэн баран, ити хаҥа даннайдарын этэн баран, прописка диэн, распание диэн, игин ону барытын этэн баран барыахха наада. Онтон билигин түөкүннэр наһаа сүрдээхтик үлэлииллэр. Ааспыт сылга сүүрбэттэн тахса миллиард уорбуттар клиеннартан. Ол иһин бааннар бэйэлэрэ да методикалаахтар, Россиятааҕы киин баана да методика киллэрэр. Ити эппитим курдук, холобур, клиент элбэх сумманы переводтуур буллаҕына, особенно хаһан даҕаны переводтаабат дьоҥҥо переводтуур буоллаҕына, переводтаары гынар буоллаҕына, блокировкаланыан сөп операция атын регионнарга, холобур, баан билэр буллаҕа дии, бу киһи Саха сиригэр олорор, ханнык эрэ Ивановскай областка ытаары гыммыт буллаҕына, оччоҕуна блокировкалан уже уорбалыыр инник операцияны үрдүк сумма, холобур, биэһин тыһыынчаттан үрдүк сумма буллаҕына, эбэтэр хаан даҕаны переводтаабатах, холобур, субу-субу оҕолоругар иһин хаччы ытааччылар эбэтэр төрөппүттэригэр, онтон бу туора киһи фамилията атын атын пропискалаах иһин диэн буллаҕына эмиэ уорбалыан сөп. Онтон необычным способом диэн баар хөп ханнык эрэ атын урут туттубатах биле урут туттубат тэрилинэн ньыматынан переводтаары гыммыт буллаҕына субу-субу холобур хаччаны устар эбэтэр хаччынан тугу эрэ атылаһар онтон билигин буланы банкомат нөҥүө переводтаары гыммыт то наар эти телефон номерин переводтуур этэ билигин булан банкомат нөҥүө переводтаары гыммыт аны уорбалыыр эбэтэр ханнык эрэ атын сиргэ операцияны оҥорор буллаҕына холобур наар биир-икки банкоматынан туттар билигин булан атын баан банкоматыгар барбыт онон туттан эрэр ону эмиэ уорбалыыр баан эбэтэр ханнык эрэ атын кэмҥэ бириэмэҕэ түүн барбыт буоллаҕына эмиэ уорбалыыр элбэх оннук критерий баар барытын көрөн олорор барытын көрөн олороллор ол иһин биһиги буллаҕына ото аан бастакынан сэрэхтээх буолуохтаахпыт дии уонна сүүстэ толкуйдуохтаахпыт бу билбэт киһибэр перевод оҥоробун дуһуохту бу хаҥа ньыманан туттабын дуһуохту диэн ол оннук биһи оттон туттуохтаахпыт сөп уонна баан Россиятааҕы киин баана бааза хомуйар түөкүннэр туһунарынан уонна түөкүннэр туттар ньымаларынан ол ити переводу тутар киһи түөкүннэр баазаларыгар баар буоллаҕына оччоҕуна эмиэ перевод блокировкаланар Россиятааҕы киин бааныгар эбэтэр коммерческий баан бэйэтин бэйэтин спиһигэр баар буоллаҕына онон даҕаны блокировкаланыан сөп эбэтэр ханнык эрэ түөкүннэр тутуммут терминалларын эбэтэр ханнык эрэ атын сайт буолуон сөп игин онно карта данныйын эмиэ хаалларбыт буоллаххытына перевод оҥороору хатаабыт буоллаххытына эмиэ оннук блокировка кэлиэн сөп. Онтон пин-код баар дии. Холобур, сыыһа пин-код киллэрбит буоллаххытына, оччоҕуна эмиэ блокировкаланыан сөп. Билигин буллаҕына өссө биһи национальная система платежная карта системабыт мир буллаҕа дии. Сорох дьоннор билиҥҥээҕи дылы виза картаны тутталлар, мастер-карта картаны тутталар. Ити тохсунньу бастакы чыһылаттан ол чиптарын сертификаттара уже үлэлээбэт. Ол иһин ким эрэ ити көрөөччүлэртэн виза, мастер-карт картаны туттар буллаҕына, мир картаҕа уларытын диэн сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Онтон Мир картаҕа көһүн. Мир картаҕа көрдөрүөххэ наада. Так, онтон туох эрэ ити уруну оҥорооччулар дии. Урунууну уруну кэмэ бүппүт буллаҕына улахан суммаҕа ол хаччыны атын киһиэхэ сразу же переводтаары гыммыт буоллахтарына эмиэ уорбалыыр оннук операция. Урунуутун устан туран дии. Элбэх сылтааҕынан блокировка кэлиэн сөп. Төрүөт элбэх. Уонна билигин бүтэһигэр, ото бүтэһигэр буолуо да, уруккуттан 115 федеральный закон баарын бары билэбит. Онна ити чааһынай карталар туттааһын ирдэбиллэригэр суруллубут бу бэйэн эрэ операцияҕын туттуохтаахын сөп. Урбаанньык быһыытынан туттар буллаххытына, чоно эмиэ блокировка кэлиэн сөп. Тоҕо диэтэххэ, урбаанньык счеттар атын режимнаах, онно налог игин ааҕыллар. Холобур, ханнык эрэ киһиэхэ субу-субу перевод ыытар буллаххына, ол киһи эмиэ картата блокировкаланыан сөп. Тоҕо диэтэххэ, баҕар кини тугу эрэ атыылаан баран ити хаччыны ылар эбэтэр дьиэни арендалаан уонна налог төлөөбөккө эмиэ онтон баян хайан закону кэһэн хаччы ылар курдук уорбалыыр баан. Баан ону оннук эбээһиннэстээх 115 федеральный закон быһыытынан. Ото ти уопсайынан бу маннык холура куттала суох сумма диэн бар дуо холобура тэмин баччаны бииһэн тыһынчаҕа ыытабын уонна куттаммаппын диэбит курдук киһи оннук хайдах эрэ уопсайынан биэһэнтэн тахха тыһынча априори уже контролланар бааннарынтан хэт кутталлаах диэн буолбатах холобур уорбаланыан сөптөөх уорбаланыан сөптөөх киһи холобур үрдүк хамнастаах буллаҕына хөп сүүстэн таххаар 105 200 игин тойон игин буллаҕына оччоҕуна биэһанны тыһыынча оҕотугар ыйыны ытыан сөп буллаҕа алтыону хэттиону тыһыынча эбэтэр атын картаҕа эбэтэр ойоҕугар аймахтарыгар күүс-көмө буолан оннук регулярно оннук операция баар буллаҕына оччоҕуна уорбалаабаттар оннук операциялары онтон резко атын киһи баар буоллаҕына оччоҕуна уже уорбала уорбалах уорбалыыр уонна кыра да суммаҕа дьиҥэр баан уорбалыан сөп сөп холобур кини хаһан даҕаны кимиэхэ да банкомат нөҥүө перевод оҥорботох буолан билигин буолан 20 000 переводтуур эбэтэр биэс мөһөөхтөн ханнык эрэ сайтан списание бараары гынна диэн эмиэ син биир блокировкалыан сөп. Эбэтэр холобур ити субу-субу биир региоҥҥа олорор эбэтэр Россия иһигэр хэп онтон ханнык эрэ атын дойдуга терминалга бу карта данныйыттан хаччы устаар гынылар эмиэ уорбалаах курдук кыра да сумма буолуон сөп. Ол иһин оннук ханнык эрэ критерийинэн сумма бар безопасный ханнык эрэ критерийгэ холобур сумма суох. Хэпэччону бу ханнык даҕаны сумматтан киһи отун хэрхачиехтээх олбуча үксэтин ньыматыттан эмиэ көрөллөр эбитчи хайдах ким оны кимҥэ оны хайдах ыытыллара хэп көрөөччүбүт ыйытар хэп ылбыт кредиппин баан картабар төһөрүгэр эмиэ блокируйдуур дуо диэбит олор киһи кредит ыллаҕына Эмиэ картатыгар түһэр буоллаа дии ол суммата Эмиэ картатыгар түһэр, эбэтэр счетка түһэр. Онно билигин период охлаждения диэн баар. Холобур, кыра суммалаах кредитный карталар эбэтэр потребительскай кредиттэр в принципе сразу же ылыахтарын сөп, блокировката суох. Улахан сумматтан холобур 24 эбэтэр 4-8 чааска дылы ну, блокируйса сытар. 4-8 час кэнниттэн улахан сумманы эрэ ылыахха сөп билигин закон быһыытынан сентябрь бастакы чыһылаттан былырыыҥҥыттан сөп ол иһин кредит ылан баран суммаҕытын көрөҕүт гынан баран хатаан устубат буоллаххына ити нормально сөп икки күнүнэн икки күн кэнниттэн эрэ ылыаххытын сөп ити уже закон быһыытынан эмиэ тоҕо диэтэххэ түөкүннэр ити кредит ыллаттаран баран клиентан сразу же ыттараары гыналлар ол иһин бу икки күн Кредит ылан баран аймахтаргын кытта кэпсэтиэххин наада, бааннары кытта эбэтэр табаарыстаргын кытта кэпсэтиэх. Бу кредит ыллым, ону гынаар гынным иҥин диэн. Эбэтэр аймахтар да сэрэхтээх буолуохтаахтар. Бу киһи кредит ылла, арай туохха ыллын диэн интэриэһиргиэххэ иһин холобур. Ким эрэ эрийэ сылдьыбыт буоллаҕына, оччоҕуна уже сэрэтэн баран бу кредити ханна да ыытыма төттөрү бааҥҥа бараҥҥын түөкүннэргэ түбэстим диэн досрочное погашение оҥоруоххун наада диэн этиэххэ наада. Онно өссө биир сылтах бар, тоҕо диэтэххэ, тоҕо блокировка кэлиэн сөбүй? Холобур, ити атын тэрилтэлэртэн бааҥҥа информация кэлбит буоллаҕына, бу киһиэхэ хаста киһи атын регионнартан эрийбиттэр, неизвестный номертартан, кини билбэт номертартан, эбэтэр социальнай ситимнэргэ сообщение бөҕө кэлбит киниэхэ ити мобильный оператордар оннук информация биэриэхтээхтэр сөп эбэтэр смс билбэт номердэриттэн кэлбит бөҕө буллаҕына оччоҕуна эмиэ оннук операцияны уорбалыыллар бааннар уонна блокируйдуохтарын сөп онтон уонна. Бүттэ. Өссө ыйыппыттар хэп. Үтүө күнүнэн оҕо картатыгар элбэх сумма сылдьара кутталлаах дуо оҕо картатыгар? Онтон оҕо картатыгар дьиҥэр лимит туруоруохха наада уонна определенная операцияны хабыахха сөп. Холобур, интернет нөҥүө операция гымматын, перевод гымматын төлөөтүн эрэ диэн буллаҕына, эбэтэр хаччы банкомат нөҥүө устубатын диэн эмиэ оҥоруохха сөп. Оннук бааннар үксүн настройка отун приложение нөҥүө оҥоруохха сөп. Онтон кутталлаах диэн тун бэйэбит да счеппутугар хаччы баара кутталлаах курдук. Ол иһин уруну гынарга атын счекка ыытарга эмиэ арыычча кыратык тун безопасный соус буолуон Син биир сэрэхтээх буолуох. Син биир сэрэхтээх буолуох. Оҕолору те оонньууга онлайн оонньууларга наһаалбынныылар диэн эмиэ элбэх иһитиннэрии кэлэр дии. Оннук Ону мана тыллаһыннараллар иҥин. Аха, элбэх суумманы биир мөлүйүөнү бэйэм ааппар атын бааҥҥа хайдах ыытабытый диэбит сөпкө. Куттала суохтук киһи куттаммакка киһи хайдах ыытыан сөбүй? Биир Оттон дьиҥэр 30 миллион иһигэр система быстрых платежей СБП нөҥүө ыытыахха иһин. Ол гынан баран атын бааҥҥа ыытан баран сразу устаары гыннаххына эбэтэр атын дьоҥҥо ытаары гыннахха оччоҕуна уже уорбалаах буолар. Ол иһин атын бааҥҥа улахан суумманы ыытан баран, холобур, уруну оҥордоххуна туох да уорбалааһын онно суох, туох да куттала суох, оннук операция оҥоруохха сөп. Эбэтэр онтон ити сылтатыттан тутулуктаах буолаа туохха туох идеялаах атын бааҥҥа хаччыны ыытаҕыный сөп. Холобур, уруну оҥороору гынар буоллаххына туох да уорбалаһа, куттала суох сөп. Онтон ол бааҥҥа хаччы устаара тоҕо бу баантан хаччы устубатаххыный эбэтэр атын киһиэхэ ытаары гыммыт буоллаххына бу баантан тоҕо атын киһиэхэ ыппатааххыный Наһаа баҕайытыы үөскүүр эбит Ол иһин ол причинаттан причинатын көрүөххэ наада. Ыытан баран тута устаҥын хатаамыахха наада эбит диэн чоҕуна. Уонна атын киһиэхэ ыыта хатаамыахха наада эбит диэн. Алдьархайга түбэспит киһиэхэ аймахтара, одноклассниктара ыытар хаччылара блокировкаламмыт түбэлтэтэ баар. Манна хайдах буолабытый? Онтон эрдэттэн докумуону игин хомуйуохха наада баан эмиэ итинник операциялыы уорбалыыр булаҕа баҕар түөкүн атын дьону албыннаан хомуйара буолуо диэн отон ыйытыы баар буолар булаҕа дии бааҥҥа ол иһин кини блокировкалыыр смс нөҥүө эбэтэр приложение нөҥүө запрос ыытар клиеҥҥа. Ол запроска эппиэттиэххэ наада специальный электроннай почтаҕа туох баар докумеҥҥытын барытын бу холобур алдьархай буолбут, эбэтэр ыарыы, эбэтэр дьиэбит туох эрэ умайбыт, игин ууга барбыт диэбит буоллахына, бу маннык ну, акция ыллым, бу холобур перевод миэхэ бу аймаҕым ыытта, бу аймаҕым ыытта, бу благотворительный взнос, бу холобур мат помощь ыыттылар игин диэн одноклассниктарым, табаарыстарым, доҕотторум игин диэн суруйан пояснение биэрэр буллаҕына баан разблокировкалыыр оннук операцияны. Эбэтэр мин холобур кылааска, детсадка старостабын, род комитет салайааччытабын, буолабын уонна туох эрэ подарокка хочу хомуйдум иһин диэн эмиэ пояснение биэрэн, уонна социальный сетимтэн, мессенджертан скриншот ыытыан сөп бу холобур собираем на детские подарки диэн оччоҕуна баан эмиэ разблокировкалыыр. Оччоҕуна ити комментарий диэн баар дьохолор. Итиннэ суруйар үчүгэй эбиттэ. Суруйар үчүгэй дьиҥэр ити на подарок эбэтэр на день рождения диэн подарок диэн Эҕэрдэлиибин Эҕэрдэлиибин. Хахалы өйдөбөт буоллахтар. Отон ото буоллун син биир пояснение оҥорук буоллаҕа дии. Перевод. Ото алмаас эргиэн бааҥ өйдүүллэр буол. Онтон холобура Онтон онно сорохтор буллаҕына дьээбэлээһин туох эрэ атын куһаҕан сообщение суруйуохтарын сөп, оччоҕуна эмиэ блокировкаланыан сөп. Холобур, за пистолет иин диэтэхтэринэ оччоҕуна уже уорбалаах буллаҕа дии ити операция. Оннук эбит. Бу итис биир эрэ оҥорор дуу, атын бааннар эмиэ дуу диэбит бу уорбалаах. Ити закон быһыытынан бааннар аайы бары оннук гыныахтаахтар. Клиеннар хаччыларын көмүскээн. Оннук буолла дии. Хөп Афанасий бу кырдьык наһаа киэҥ тема ти маҕан эрдэппитин диэн хайаан даҕаны иһин барытын кэпсээбэппит диэн онон эмиэ бу теманы эмиэ халҕыахпыт. Мин ити ыйытыыларым олох барыта аҥаара хаалан хаалла. Хөп онон эмиэ бу теманы кэпсэтиэхпит, ону ыҥырыахпыт, баһаалыста эмиэ кэлэр. Махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин эмиэ олус үчүгэй иһитиннэриилэри оҥорбуккар. Ээх махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин аны угуйук кэнниттэн биһиги алимент төлөөһүнүн уонна төлөтүүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Бу иннинээҕи кэпсэппит тиэмэбитигэр салҕыы эмиэ иһитиннэрии. Арай бу баан каартата сүтэр түгэнигэр хайдах буолабытый? Бастатан туран, төһө кыалларынан түргэнник каартаны блокировкалыахха наада. Иккиһинэн, маннык оҥоруохха сөп. Мобильнай сыһыарыыга киирэн, бааҥҥа горячай линияҕа эрийэн, эбэтэр бааҥҥа сирэй тиийэн, эбэтэр ысымыс ыытан блокировкалыахха сөп. Блокировка да кэннэ харчыны устуохха сөп, карта сүппүтүн да иһин счет үлэлиир. Ол аата паспордаах тиийэн баантан харчыны устуоххутун сөп буолар. Карта сүппэккэ баҕар дьиэбэр хаалбыт дии саныыр буоллаххытына, кылгас кэмҥэ блокировка диэни туруоруохха сөп. Эбэтэр картаҕа операцияларга нулевой лимит диэни туруорун, карта үлэлиэҕэ. Ол эрээри картаттан харчыны сатаан туттубаккын, атыыласпаккын даҕаны. Карта көстүбэтэҕинэ, саҥа картаны таһаттарыахха наада буолар. Итиннэ 10 күн барыан сөп. Урукку счету кытта үлэлиир буолуоҕа, ол эрээри карта нүөмэрэ, пин-кода атын буолар. Карта олус суһаллык наада буоллаҕына, виртуальнай карта диэни оҥотторуохха сөп. Баан сыһыарыытыгар эбэтэр онлайн-банк нөҥүө олус түргэнник аны оҥоруохха сөп. Кредитнэй карта сүппүт буоллаҕына, төһө кыалларынан түргэнник саҥаны оҥотторо охсубут ордук. Сүппүт да карта иэһэ биллэн турар, болдьоҕор төлөнүөхтээх. Сүппүт картанан номнуо түөкүттэр тутта охсубут буоллахтарына, картаны блокировкалыы охсон оҥоһуллубут харчы ыытыытын бырачыастаан. СМС эбэтэр сыһыарыыларга браузердарга кэлэр иһитиннэриилэри холбоон, оччоҕуна харчы хамсааһынын туһунан иһитиннэрии кэлээтин кытта бааҥҥа биллэрэ охсон харчы төннөрөргө кыах баар буолуон сөп. Карта баан картата сүтэн хаалбыт буоллаҕына итинник олус туһалаах сүбэлэр бааллар. Оттон биһиги бу үһүс түһүмэхпитигэр кэпсэтэбит алимент туһунан. 2025 сыл түмүгүнэн Россия үрдүнэн суут приставтара 100 миллиард солкуобайтан тахса суумалаах алимены ирдээн ылбыттар. Бу туһунан Россия суут приставтарын сулууспатын исполнительнай производствоны тэрийэр дьаһалта начальнигын солбуйааччыта Дмитрий Желудков иһитиннэрдэ. Суут приставтарын сулууспатын үлэтин алимены ирдэһэн ылыы биир сүрүннээх эппиэтинэстээх хайысхата буолар. Бүгүн ол туһунан кэпсэтэбит. Биһиги ыалдьыттарбытын көрсүөххэйин. Биһиэхэ кэлэн олороллор Юрий Ларионов, Российскай Федерация суут приставтарын федеральнай сулууспатын Саха сиригэр дьаһалтатын алимент төлөөһүнүн отделениетын старшай суут приставын солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн. Уонна Сайман Алексеев Российскай Федерация суут приставтарын Федеральнай сулууспатын Саха сиригэр дьаһалтатын алимент төлөөһүнүн отделениетын сүрүннүүр суут пристава. Үтүө күнүнэн. Аха. Те кэпсэтиибитин саҕалыахайын бу Дьокуускай куорат үрдүнэн билигин бу алимены төлөөһүн, ирдээһин үлүтэ хайдаҕый? Дьокуускай куораттааҕы судебнай приставтар отделларыгар именно алименынан дьарыктанар отдел бар. Ол дьарыктанар отделга 2100 така исполнительное производство бар. Элбэх эбит э? Элбэх. Ол иһин туохтуубут хас биирдии төрөппүтү кытта бэйэтин олоҕун бэйэтин олоҕун состояниетыттан, бэйэтэ тугунан дьарыктанарыттан, төһө хаччалааҕыттан или хаччыта суоҕуттан ону хас биирдиини кытта, хас биирдии киһини кытта индивидуально үлэ таһаарабыт. Өскөтүн төрөппүт иэһин төлөөбөт буоллаҕына, служба өттүттэн туохтар бараллар, санкциялар бараллар, аныгы тылынан эттэххэ. Ол санкцияларга киирэр бааҥҥа баар счеттарын сабааһын, бастакынан. Ол кэнниттэн үлэлээх буоллаҕына үлэтиттэн хаччытын тутааһын. Ол кэнниттэн барар быраап быһааһын, суоппардыыр буоллаҕына. Ну, точнее, бэйэтэ массыыналаах уонна сүүрдэр буоллаҕына. Ону биир ноолоох. Ол бэйэтэ таксилаан или тугу эрэ гынан бэйэтэ аһаан аһаа хаччы киллэринэр дохода буолар оннук оннук туох ууруллубат. Оччоҕуна ити тэрилтэҕэ суоппардыыр буоллаҕына эмиэ быһыллыбат буоллаҕа. Оннук быһыллаҕына үлэтэ суох хаалар буолар. Конечно. Быһыллыбат. Ол кэнниттэн өссө биир маннык ньыма бар. Маннык санкция да. Ол санкциянан була тохтуубут. Республикатын Россияттан. тахсар быраап быһыллар. Хатан көппөттөр. Омук дойдутур. Сири дойдуну кэрийбэт гына. Сири дойдуну кэрийбэтин гына. Эп. Ото же бу олу отой хотуртааҕыта госуслуги сыһыырыыганы били алимены олох дьаныһан туран хоруйан төлөөбөт дьоннор реестрдэр таххыбыта дии. Тахсыбыта. Ити туһунан кэпсээ. Ити ити реестр хүрбөтүөт тыллаахха хокуонунан хайабыта, уракка киирбитэ. Онто хүрбүбү сылтан уже ыам ыйын ыйыттан хайан уже биһиэхэ үлэҕэ киирбитэ. Вступила законную силу. Ити реестры биһиги сайтпытыгар ФССП диэҥҥэ 2005 сыллаахха онно биһиэхэ үлэлээн киирэн барбыта. Онно киирэҥҥит фамилия, имя, отчество должника, дата рождения хоруйдуктаҕына онно тахан кэлэр. Онтон бу быйылгы сылтан единый портал госуслуг киирэн уже быйылгыттан онно эмиэ киирэн уопсай доступка бартыгар бар. Дьон барыта ким баҕалаах маны киирэн көрүөн сөп. Иһээлимиэн иэстээх туһуохту диэн. Ол реестргэ киирэр дьоннор протоколга толоруллубут буолтах 535 КоАП Российской Федерации или эбэтэр туох диэн уголовное дьыалаҕа тардыллыбыт по 157 Уголовного кодекса Российской Федерации уонна билиҥҥи кэмҥэ розыска сылдьар буоллахтарына ол реестргэ киирэллэр. Онтон ол реестртан дьоннор холобур такыахтарын баҕарар буоллахтарына иэстэрин барытын бүтүндүү хабыахтарын наада. Ол аптахтарына биирдэ ол реестртан таххар эрэ кыахтаахтар. Оччоҕуна боростуой били кыратык аҕыйах ый иҥин төлөөбөтөх киһи онно киирбэт буоллаа дии. А, кыратык аҕыйах эбэһээт ол икки ыйтан үрдүк уже били протокол хаамай боростуойтуга диэн ити икки ыйтан ордук протоколга икки ый ордук төлөөбөккө сылдьар киһи протоколга тардыллар. Ол аата ол үһүс ыйыгар, төрдүс ыйыгар уже төлөөбөккө сылдьыбыт киһи ол реестргэ киириэн сөп уже. Таххарыгар хайаан дааны иэһин барытын. Иэһин барытын. Оччоҕуна уонна эһиэхэ тиийэрдэ бу иэспин барытын төлөөтүм диэн Оттон через алимент алимент иэһэ диэн ити боруста иэс кутуппута хим бир өлүһүн кэлэн судебный приставка уруттаран дуу или хайаан барытын хим би приставын кытта кэлэн булга хайыан наада баһарсыан наада тоҕо диэтэххинэ баҕар напрямую төлүүһүдэр төрөппүттэр бааллар туохтарыгар искательдэргэр биһиги ону билбэт буолуохпутун ол төлүүһүдэр буоллаҕына кэлэн квитанциятын аҕалан көрдөрүөн наада Онто биһиги биир онтон уопсай ол дохуотуттан уонна иэһин ааҕан таһаарыммыт маны расчеттуохпутун наада. Ото бу реестргэ киирии туох ото куһаҕан өрүттээҕий? Холобура бу киһини ото били сааттын диэн дуу, эбэтэр атын туох эрэ эмиэ охсор дуу кини холобура. Ото ити реестр диэн били дьоннор уопсай доступка оттон холобур диэн холобур ылан көрдөххүнэ үлэһит тэрилтэ халайаччыта холобур үлэһит киһи кэллэҕинэ эмиэ били туохтуур бу хайдах үлэһит бу киһи эппиэтинэстээх киһи дуһуох киһи ду диэн ыланнар фамилия имя отчество дата рождения ылан хайаата даҕаны онно есть бу киһи алимент иэстээх диэн көстөн кэлиэн сөп ну или билиҥҥи тугунан ылан көрдөххүнэ баҕар эдэр кыргыттар бааллара буолуо ону ылан билсэ дьоннор ол бу кини алименнаах духуохту диэн уопсай доступка бар оннук эбитти Хөп. Аха. Ото ти эппиэтинэс холоро бу алимеҥҥа олус ото күүстээх дии, холуобунайга тиийэ дии. Холоро административнай эппиэтинэс уонна холуобунай диэн бар дии. Дьэ бу хайнык төрүөтүнэн маннык эппиэтинэскэ тардыллалларый? Холобура, төрөппүт иэһин иккитэн таха төлөөбөтөх буоллаҕына. Судебный пристав кэлэн или ыҥыран, или тутан ылан протокол толор. 5.35.1 диэн. Кодекс об административном правонарушении. Ол толорулуннаҕына до 105 чааска дылы обязательный үлэҕэ ананыан сөп. Либо административный арест, административное задержание буолуон сөп. Тутан ылаллар. Тутан ылаллар. 15 укаға қалдын өп. Или эбэтэр ол туоҕунан протокол туга диэн ол үс бөһөн часкалда обязательно работа буолун өп. Или эбэтэр туох 15 укаҕа қалдын өп. Ол кэнниттэн дальше төлөөбөт түгэнигэр уже ол уголовная ответственность по 157 буолан өп. Отон онно пиэтинэһэ хайдаҕый ол холуобунайга? Холуобун Хайыы. Отон исправительные работы эмиэ туох биир сылгылды туохха колония поселения барыан өп олох злостный туох буоллаҕына. Отон аны дьэ холобура бу. Иэстээх диэн бу эһиэхэ ча производство бу уураах таххар дибат да. Онтон аны эһиги бу ирдээһин үлэтин ыытар буоллаххыт дии. Дьэ ол хайдах барарый? Халҕыы үлэтэ хайдара ханаабар ордук өссө ыарахан оҕус буолуо дии. Холобура дьэ бу кумаахыга таҕыста, ол гынан баран дьэ бу ирдэһэн ылааһына олус уустук буолуохтаах. Ирдэһэн туох бастаан аан бастаан алимеҥҥа биэрэллэригэр суут уурааҕа суут уурааҕа таххыбытын кэнниттэн взыскатель ол эбэтэр ирдэһэччи киһи кэлэн биһиэхэ туох заявление суруйуон наада ол туоҕун биһиги дьыала тэрийэрбитин курдук ол заявление суруйарыгар исполнительный докумена баар буолуон наада заявление заявление суруйар копия паспорта реквизиты для перечисления денежных средств курдук биһиэхэ хаалларар ол кэнниттэн биһиги на исполнение суд пристав үс күн иһигэр ылан көбүтэр ыл дьыаланы көбүтэн баран ол хуутурааҕар хайыы сылдьар аадырыһыгар выездтыыр бэрэбиэккэлиир бу киһи олорор да олорбот диэн онтон холобур олорбот игин буоллаҕына уже суд пристав розыска биэрэн сөп розыска биэрэн сөп или туох ирдэһэччи киһи кэлэн эмиэ бу киһи алименин төлөөбөтөҕө ыраатта өлүһүн ылан заявление подача розыск диэн суруйуон сөп Ол бэриллибитин кэнниттэн розыскной дьыала тэриллэр. Ол розыскной дьыала хим биир биһиги ыкса туохтары кытта МВДны кытта ну туохтары кытта барыларын кытта үлэлиибит. Хим биир исполнительный розыск диэн буолар. Запрос ыытылыыбыт туохтарга бааннарга ити регистрирующие органы запрет таһаарабыт. Ограничение по спецправам эбэһээт баар буолуон наада. Розыска берилер. Оттон кэнники бу былырыыҥҥытта былырыын былырыын уопсайа 500-тэн тахха киһи уруулуска бэриллибитэ. Ол 500-тэн тахха киһиттэн 460 киһитэ уже булуллубута. Ото хорох дьоннор за граница олорор буолуохтарын сөп хорох дьоннор атын региоҥҥа көһөн барбыт буолаллар. Тэһин биир онно барыларын иһин биир хайаан булаттыы хатыыбыт. Та улахан аҥаарын иһин биир булуллаллар. Улахан аҥаары булуллаллар аха. Онтон дьэ булуллубуттарын кэннэ дьэ ирдэһэн барар. Булуллубуттарын кэнниттэн пристав исполнительгэ иһин биир хайаан биэрэбит, илдьэн биэрэбит. Онтон биэрбиттэрин кэнниттэн исполнитель дальше ол төлөөбөккө сылдьар буоллаҕына ылан протокол толорор или дальше үлэтин оҥорор бэйэтэ. Ото бу кэнники былырыыҥҥы кэмтэн туох диэн средства массовой информации бу сырдатар туохха ылан ити уруулуска олох злостный квота сылдьар дьоннору ылыммыт хайыыбыт ити размещаем маннык средства массовой информации сырдатыы үлэтигэр ыытабыт социальный ситимнэргэ эмиэ тоҕо диэтэр сорох дьоннор ол кааскалары таккыбытын кэнниттэн игин кэлэннэр хайыыллар иэстэрин төлүүллэр диэбит курдук. Усталлар эбит дии. Онтон ылан ити итингэ ылдыбыт даҕаны мээнэ мээнэ кааскатын таһарбаппыт. Эбэһээтинэ ирдэһэччи киһиттэн туох хайыыбыт заявление бар буолуохтаах уонна тугун кааскатын ылан угун наада ол заявлениетыгар. Ол диэтэр кааскатын эмиэ ол бүтэһик кибиэһи кааскатын диэби курдук. Таһаараҕыт дии. Онто ти билигин холура бааннар тута хаччыны дьон картатыттан тутан ылыахтарын сөп дии. Холобура чэ бу кредит тиийиһэ буоллун, баҕар дьиэ-уот иһин коммунальнай өҥө иһин. Онтон алимент киэнэ тутааһына хайдах барарый? Алимент Үргүччү бу картаттан, киһи отон дохуотуттан. Он пристав постановление таһаарар. Бантан төрөппүт, ну, должниктан хаччы диэн. Онно була ноолоох Алимент иэһэ бастакы очерет турар. Да? Кредит иэһэ, ЖКХ иэһэ, уонна любой атын иэс. Олор очереттара бэслиинэй. Алимент кэнниттэн. Алимент хаамай бастакы турар. Оччоҕуна бу төһө сумма киирдэ даҕаны тута үргүччү ылан иһэллэр буоллаа дии. Холоро киһи картатыгар киирдэ даҕаны. Ону практикаттан иһин бир бар, потому что туох дьоннортон карталарыттан хаччы уһуллар. То есть оннук буоллаҕа киһи үлэлиир диэн буолар. Киһи үлэлиир буоллаҕына обычно биһэ хүрэн кэлэллэр. Этэллэр биһи биһигитин 100% уһулаҕыт дииллэр. Оннук уһулуман миэхэҕэ аһыырбар таҥнарбар хаччыта хаалларын диэн. Тиийинэн олору кээмэйин хааллараллар. Ол иһин оннук кэлбиттэр кэнниттэн биһиги заявление ылабыт. Заявление ылан баран ону көрөбүт. Хөп. Дьон ити бу туох түгэҥэ киһи үлэлээх, дохуоттаах буоллаҕына ити кэпсээтигиччи билигин. Онтон арай бу Олох үлэтэ суох. Туох хантан даҕаны дохуот ылбат, чэ пенсийэтэ да суох буоллаҕына, маннык дьоннорго дьэ хайдах буоларый? Оннук дьоннор да бааллара буолуо дииллэр. Үлэтэ суох диэн иһи алимент төлөөбөт диэн буолбатах. В любом случае кини төлүүр. Биһиэт төбүтүттэн эппиэтинэскэ иһин тардыллар. Эрдэ тиллибитин курдук протокол толоруллар. Сүтэ албыт плана розыская бэриллэр. Протокол толоруллубут буоллаҕына, биир сыл иһигэр биһи кинини төрөппүт бэйэтин эбэһинэһин оҥорботоҕуна уголовный списка тардабыт. Холуобунайга тардыллар. Оччоҕуна онно үлэлээн ол Онтон олох олох үлэтэ суох буоллаҕына центр занятости тиийэн туруохтаах. Учуокка туруохтаах. Онно средний заработной палатанан иэһэ тохтообокко ааҕыллан баран иһэр биир мунньуллан Хас биирдии региоҥҥа бу хамнас орто хамнас атын атын буолла дьэ. Ол именно бу хака хэригэр, хака хэригэр бар. Хака хака хэрин орто хамнаһынан ааҕыллар. То есть иэһэ мунньулла турар. Төлөөбөт буоллаҕына. Ол иһин это, как говорится, не в его интересах болар. Онтон холобур ити имбэлиитин киһи буоллаҕына баар пенсия ыллын дьэ имбэлиитинэн ол онтон эмиэ тутуллар дуо? Уопсайынан бу ханнык баҕарар дохуоттан тутуллар да алимент ол имбэлиитинэн даҕаны пенсия буоллун бу холобура учуокка туруо диэ үлэлээх буолуу киинигэр онно эмиэ били пособие биэрэллэр дии онтон эмиэ тутуллар да Туох бар дохуотуттан барытыттан тутуллар. Чэ, главное хаччы киириэн наада да ханнык да хаччы буоллун онтон тутуллар. Отон ити итингэ диэн этиэхпин баарым онно ити хамнаска ыытарбытыгар холобур киһи элбэх баҕайы биир-икки сыл холобур алименын төлөөбөккө сылдьар. Ол төлөөбөккө сылдьан баран туоҕун этэй иэһэ мунньуллар иһин биир хас ый аайы ол араас квартал расчет задолженности таххар. Ол таххыбытын кэнниттэн холобур элбэх иэстээх буоллаҕына кини постояннай үлэҕэ киирдэҕинэ биһиги үлэтигэр туох постановление ыытабыт үлэтиттэн тута хамнаһыттан тутуҥ диэн онтуката по алиментам хеттуон бырыһыҥалыы тутуохпутун сөп өлүһүн оннук буолбут туһугар туохха бэйэ кэлэн добровольно төлүүллэрэ тута хайыы дьаллар ордук ол иэс ханна да баран хаалбат Оны тем более биир төрөппүт оҕолору төлүүллэр буол хаччаны анатын эргэ барбат. Сөп. Биһиэхэ ыйытыы бөҕөтө кэлбит сөп. Дорооболоруҥ мин за границу бараарга баҕарабын, ограничениелаахпын диэн хайдах бэрэбиэркэлиибиний уонна ограничение баар буолан хайдах итини снять можно диэн нууччалыы ыйыппыт. Оттон бу маннык кыраныысса таһыгар таххарга оттон бобуулаах буоллаҕына ону хайдах устабыный диэн оттон. Оттон өскөтүн оннук диэн вопрос таххар буоллаҕына бастакынан биһи тэрилтэбит сайтар киирэн наада. ssp.gov.ru диэн. Онно киирэн баран бэйэтин аатын суолун суруйар. Ол онно көстөр туох иэстээҕэ. Уонна ол онно же пристав аата хуола көстөр. Ол аата хуола көһүннэҕинэ кини колл-центрга диэн хөп биир уопсай телефон бар. 40 40 301 диэн. Ага, өссө тихайра? Чордон чордон 31 диэн нөмер. Ага, чордон чордон 31. Онно эрийэллэр. Онно кэпсэтэллэр. Ол онно кэпсэтии таххыбатаҕына биһиэхэ кэлиэхтэрин сөп. Онно буллаҕына Ханнык аадырыска? Пирогова 12. Пирогова 12, аха. Онно була дежурный пристав диэн бар. Кини хасыр тоҕустан киһи алтаҕарлы бар. Любой күҥҥэ принимайдыр. Уонна ити биһиги бэйэбит туохпутунан запись ити дьоннор записьтан взыскателлэр холо ирдэһэччилэр записьтанан кэтэллэр алимендан иэстээх дьоннор буоллахтарына күн аайы кэллэхтэринэ биһиги итингэ били приставка киирэллэрин курдук туох оҥорбуппут иэстээх киһи буоллаҕына он кытын приставгар кэлиэн өп хаһан баарар дии аха тугун оннук арай бабуу турар буоллаҕына хайдах устабыный диэҥҥэ оттон төлөөтүм хайдах да төлөөтөҕүн эрэ холлор онно кэлэн эһиэхэ көрдөрөр дии төлөөтүм диэн үтүө күнүнэн урукку кэргэним алименнары төлөөбөт оччоҕуна хайдах гынабыный диэбит Бастакы хардыыта оччоҕуна бу кэтэс кэтэһэр. Уох бастаан оттон һин биир суут уурааҕын ылар, суут уурааҕын ылан баран оттон һин биир аҕалан биэриэн наада биир дьыала көбүтэрбит курдук. Ол аата оччоҕуна бастаан кини суукка биэрэр буллаа дии. Аан бастакы хардыыта. Бастакы хардыыта. Иккис моменнах, оны холобура суутка уже бэриллэн, суутун ураа тахсан, хаһан эрэ төлүү хижибут, төлөөн бүппүт буоллаҕына, ну төлөөт буолбут буоллаҕына, биһиэх кэлэн заявление хуруйаллар. Заявление о возобновлении исполнительного производства диэн. Ону хааллараллар, биһи возобновляйдыыбыт уонна ирдээн барабыт. Онно суут урааҕа уонна нотариальное соглашение бар буоллаҕына ол эбэһээт суут урааҕынан эрэ бутах бэйэлэрэ туох өттүнэн нотариальное соглашениенан түһэрсибит буоллахтарына оннук эми исполнительный документ курдук биһиэхэ туохха дьыаланы киллэриэхтэрин сөп. Сөп. Дьэ суут ураһа эбэтэр били бэйэлэрэ эйэдэмнээхтик быһаарсыбыт буоллахтарына ол быһаарсыылара дии. Сөп. Аха, үтүө күнүнэн билигин официально үлэлээбэт киһи минимальнай төһөнү төлүүрүй? Оттон бу иннинэ этиллибитин курдук, саха сирин орто хамнаһынан ааҕыллар. Ол орто хамнаһынан ааҕыллан, ол онон төлөнөр. Ол онно онно мен олох суут урааҕыр арааһынай буолуон сөп. Твердая денежная сумма диэн буолуон сөп. Либо одна вторая, одна третья диэн буолуон сөп. Биир күммүт иккитэ, биир күммүт үһэ, биир күммүт төрдө. Хайдах суут урааҕылыллыбытыттан тутулуктаах. Ото чоҕуна бу холобура орто хамнас хасары бырыһыана диэн оннук уруллубатах да? Орто хамнас бырыһыана диэн буолбатах. Отон үлэтэ хоқлаан оччоҕуна иһин биир оннук бэйэтэ төһөнү быһаарсалларынан оччоҕуна төлүүр де? Ох, оннук диэн буолбатах. Кини үлэтэ хоох. Кини хайыр үлэлээбэккэ дьиэтигэр олорор. Оннук диэн эттэххэ. Оннук киһи дьиэтигэр олорор буоллаҕына, иһин биир кинилэр кэсэппиттэрэ буолбат. Суут урааҕынан ыллыбыт суммата. Холобура, биир кыммыт иккитэ диэн хорлон турар. Хамнаһа онньон ата 100 тыһыынча. Ну, 100 тыһыынча онньон ата. Ол 100 тыһыынчаттан холобура 5 тыһыынча буолуохтаах. Одна вторая диэн. Ону биһиги ол кини доходун билбэт буоламмыт, или кини дохода суох буолан, биһи бу орто хамнастанааҕын таһаарабыт. Или эбэтэр бэйэтэ кэлэн бу бачча хамнастаахпын диэн подтверждающий два НДФЛ-ын приставка биэрбэтэх буоллаҕына биһиги хатаан хаттан расчет задолженности араас квартал биэ оҥоһуллуохтаах. Үлүһүн онкатыгар хайыбытыгар бу документар суох буоллаҕына оннугар гынар кыахтаахпыт. Или пристав булан ол туохха налоговыйга туох ыытар запрос дохуотун туһунан онно холобур самозанятай оннук мандык буолуон сөп. Бэйэтэ ол ИП-да булбакка ылан таксилаан үлэлиир киһи буолуон сөп. Үксүлэр оннук буолуллар этэ биһиги истээх дьоннорбут. Аха. Оччоҕуна ти хим биир суут төһөнү уураахтаабытынан эбит ти. Олор бу официально үлэлээбэт киһи баччаны төлүөхтээх диэн сумма суох эбит. Хас биирдии киһиэхэ араас хуут хайдах ылбытын Сөп, аха. Сокуонунан холбоспотох ол эрээри оҕотун билиммит оҕо свидетельствотыгар аҕа быһыытынан суруллубут бииргэ олорбот киһи алимент төлүөхтээх дуо? Хахсалара хуохтар, ол гынан баран оҕотун билиммит, били признание отцовства диэн баар. Төлүөхтээх. Аха. Хөп. Ханнык сайтка испииһэк көрүөххэ сөбүй задолжников алиментов? fssp.gov.ru fssp.gov.ru Ото билигин уонна ити реестр злостных алиментщиков диэҥҥэ ити услугаҕа эмиэ баара. Уопсай доступка бар. Дорооболорум миэхэ справка о сумме задолженности диэн наадалаах үһү. Хайдах ону ол ону ылабыный? Хантан? Справка о сумме задолженности диэн наада. Оттон итини ыларга хас да ньыма бар. Интернет приемный диэн бар, бэйэбит сайтпытыгар. Онно киирэн суруйуон сөп. Иккис ньыма госуслуга киирэн сөп. Робот Макска киирэн обратиться в ФССП диэн суруйаҕыт. Онно уже партатахан кэлэр. Ону суруйан баран ытаҕыт. Үһүс ньыма суругунан, былыргылыы почтаннан. Төрдүс ньыма бэйэбитэр кэлэҥҥит дьуһуурунайга хааллараҕыт. Заявлениеҕытын. Сөп. Чэ, ньыма элбэх эбит. Дорообо, мин оҕом 18 сааһын туолла. Алименын хаһан даҕаны төлөөбөтөҕө хайдах буолабыный? 18-ын туолбут буоллаҕына оҕо 18-ыгар расчет задолженности таххар. Биир иэс ааҕыллар. Иэс уопсай иэһин ааҕабыт. Холобур ханнык кэмтэн ханнык 18 сааһыгар төһө төлөөбөтөҕүн. Онно как задолженность диэн исполнительное производство туспа таххар. Алименын дьыалата прекращайся гынар. Онно ол иэһин бе хаалан хаалар. Эбиллибэт 18 сааһыгар оннук олохтоммут иэс хаалан хаалар диэн курдук. Ону кэннэ кэлин оччоҕуна эмиэ Онкотон отон аха уже саҥа производство. Саҥа производствонан уже эмиэ төлүөхтээх онкотон. Аха. Хөп. Аха суут урааҕы таҕыста да кыһаммат үлэтэ дьиэтэ суох киһиттэн сатаан ирдэһэн ылбат түбэлтэҕэ хайдах хайыахха сөбүй? Суут урааҕа баар, кыһаммат үлэтэ дьиэтэ суох. Хайдах ирдэһэбитий диэбит. Туох этэй холобур суут уурааҕа таххыбытын кэнниттэн биһиэхэ биэрэллэр. Онно биэрбиттэрин кэнниттэн холобур биир сыл иһигэр пристав туу или ол арысной дело если заведено биир сыл иһигэр ол киһини хатаан булбатахпытына мы можем она может ирдэһэччи киһи туохха хукка обращайся гынан сөп бу киһи без вести отсутствующий диэн оччоҕуна эмиэ пособиелыан сөп государствоттан онон катыгар туох даҕаны бу киһи чахчы били тыыннаах биките биллибэтэх буолуохтаах туох даҕаны ханнатытына О, бу кини бу киһи баар диэн баар баарым баар. Ол гынан каһаммат. Оттон уже приставы ити протокол толорон баран холубна дьыала этэр хайаабытын кэнниттэн баҕар өйдөнөн хайыы. Хаайыллымаары. Хаайыллымаары баҕар гынан Хөп. Дорооболоруҥ иэстээх буоллаҕына зарплататыттан туох чааһы сатаан ылалларый? Хас чааһын? Хас чааһын? Вот этиллибитин курдук суут урааҕынан анаммытынан. Суут ураҕа хайа тахсыбытынан. Хас оҕолооҕуттан дии? Да, хас. Ону бартын суут учуоттуур. Суут бэйэтэ көрөр. Хас оҕолооҕуй, төһө хаччалааҕый, уонна били тугунаныыр төһөнү төлүөхтээх сумматын. Хөп. Аха, үтүө күн. Приставка срочный вопростаах буоллахпына хайдах буолабыный? Аты срочный вопростаах буоллаҕына аха ти чордон чордон 31 диэн колл-центр кэлиэххитин хөп. Эбэтэр Пироговникигэ бастыгы этээспитигэр туох баар дежурный пристав диэн олорор. Икки дежурный приставтаахпыт, онно кэлиҥҥит ол кэккэ боппуруусканы кэлиҥҥит ыйыталаһыаххытын Ааха. Ото уонна улууска олорор дьоннор эһи улуустааҕытын салаахтыгар дии. Ааха. Хөп. Дорооболоруҥ биһиги 14 сыллаахха арахсыбыппыт. Ол кэннэ 16 сыллаахтан злостный алименщик диэнинэн эмиэ суут буолбута. Ол да кэннэ алимент төлөөбөт. Хүрбэ биэс сыллаахха Пирогова уулуссаҕа баар суут приставка заявление суруйбутум да туох даҕаны эппиэт кэлбэтэ. Оччоҕуна мин хайдах гынабыный? 14 сылтан ыла соһулла сылдьар эбит. Өскөтө оннук вопрос тахсар буоллаҕына записьтанан миэхэ кэлиэххитин сөп. Дьокуускай куоракка буоллаҕына. Миэхэ кэлэҕит, записьтанаҕыт уонна ол вопроскун хайдар гынан баараатыахпыт. Хөп, чэ, игин оччоҕуна Юрий Юрьевич Ларионовка диэн ааттаан суоллаан кэлиэхтэрэ дии. Аха. Төрөппүт лишениеҕа барбыт оҕото иитиигэ сылдьар опекаҕа оннукка алимент төлөнүөхтээх дуо? Дьэ түргэнник дии. Холура лишениеҕа барбыт быраабын. Ол гынан баран опекаҕа сылдьар, оннукка төлөнүөхтээх дуо кылгастык? Опекаҕа сылдьар. Аха. То есть опекаҕа диэн детский домҥа сылдьар диэн этээттэ. Опекаҕа диэбиттэр аха. Оҕо иитиигэ сылдьар, оннукка төлүөхтээх дуо? Төлөнөр. Төлөнүөхтээх. Биһиги бириэмэбит бүттэ, махтанабын. Ол бу сытыы боппуруостарга кэлэн наһаа үчүгэй хоруйдаабыккытыгар ситиһиилэри баҕарабын үлэҕитигэр.